Hey, hey, baby, kojo. That na one of the best videos for 2015. And in fact, wetin dey there be say, Kizz Daniel, in fact, I don't know with something, just something there about Kizz Daniel. I don't know whether na me. Almost everything wey be say the guy put hand for inside, e dey sweet because after Woju, come do Woju remix. Plenty people say Laye na still Nah, this na fluke. Na fluke of Woju. No, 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 na Woju dem say be fluke. Then to make more wait, more wait, whether you go do another song, he come do Laye. But Nigerian audience, we wicked, sha. We wicked. See, the boy just Woju blow am comot. We still dey say, after this one, he no go fit blow. The average Nigerian African mind, dem go tell you, eh? I wish you well. Yeah. But deep down inside, they hope say you no succeed. No wonder Timi Dakolo go sing that song, I wish me well. Dem go say, ah, congrats, I wish you well, oh, but deep down inside, they hope say you no go succeed. Meanwhile, nothing. Meanwhile, I know now after you do Woju, instead of make you, ah, man, this guy nice song, we Momo see wetin you go bring out next. I hope say you go dey. I know Boy say you dey go dey okay. Humble, everything. You know where they go with the direction of music. He bring out Laye. People come dey complain. Ah, say Laye, Laye na the same thing with Woju. Na the same thing, na the same thing with Woju. But the song blow. But una go hear Laye, una go dey dance. Una go hear Laye. If you go club, they never play Woju, play Laye. My brother, that song, that club never start. I didn't get luck because audience like am. And after they don play Laye, come play Woju, they come play Efe Jokono, but then they go play Catapult. Sorry. Now, on top, man, I'm not talking anything now. I didn't say anything. No. The best thing wey happen to me for 2015, na when my papa open warehouse. Oh, my New Year's resolution na to do better for my akada. Shout out to Katim and Solo. Yeah, K-Solo! Hey, they don dey know you. K-Solo! Abeg, who dey shout out? Hey! Our phone number dey on top of TV. Make una begin dey call us to take for discuss una own matter. Abia. Abla, call Abia. Eh? Abla. Abla. Abla say, Nedu and your team, well done. I wish to meet you one day in the US. Much love from Ivory Coast and Togo. Love the show. My sister, where you dey? Are you an evil spirit? You say you wish to meet us here in US. Much love from Ivory Coast and Togo. Where you dey? Where exactly are you? Where exactly? Are you an evil spirit? I don't know. Wandering all around, looking for who to devour? No, but which one are you? Where you dey? Are you in US? Or in Ivory Coast or Togo? Go and carry mama so that we know where you're booking us from. This kind of person now underwater if he dey. Na true now. Nedu, who do you know with Dija? I don't know. Dija say, Nedu, innocent machine gun. No, who do you know? Now, wait, who do you know with innocent machine gun? Maybe Easy Beat has innocent. Hey! Dija! Hey! Dija, no be my mouth you go hear am o. Say dem shoot bird, mama, dem shoot bird, mama fly o. My best moment, I got promotion at work. Oh, congratulations. And he come marry. Marry the love of my life. And God has blessed us with a lovely son. My brother, all this one, 1 year. Ah, three gbos are for you, my brother. Why you want marry the wife when she get the belle? Hey, hey, I go talk this matter. Hello? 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 Eh? Hello? Hello? Hello, hello? Hello now, what is it? My name is Janet. Janet, we don hear now. Hello? Okay. Abeg, no talk hello again. Janet, now tell me, wetin be the best wey happen to you for 2015? He no hear. You go talk hello again now. Janet! Hello? Janet! Hello? Bye bye. Thank God. No, e dey sing Adele hello. That is why. Tunde, better passenger. Good evening, Tunde. Evening, Edu. How you dey? How is you? Sweet man. Tunde, how is you now? I'm fine, I'm fine. Are you with me? I'm with you. Wham! You are there in the spirit. Tunde, wetin be the best wey happen to you for 2015? Yeah, just to stop drinking. Oh, you stop drinking. Which one? Yeah. Because drinking dey different. Na beer, abi na ogogoro, abi na, because some people go say, "I've stopped alcohol." Na dry gin, dem stop spirit. But the thing dey take beer. All join. You dey 30G. All join, all join, all join. All join. You dey do? My brother, thank God for your life. Thank God for you, oh. So what are you going to replace that thing with? Where you go channel all your energy now into? Just to devote my time for God and everything. Amen. You don marry? You wan marry? I don marry now. Your wife dey there? Yes, my wife dey here. Give your wife phone. Nothing wey the woman no go run see. Hello, Nedu Nedu. Hey, madam, madam. Good evening. How you na dey? We dey fine. Madam, you thank God say your husband no dey drink beer again. I thank God o, na God. Wetin you wan make e happen this year for your husband? I want the Lord to promote him more and more. In which way? Which way? Na this kind prayer God no dey answer. Because e get some kind promotion wey we know where. Thank you. So be specific. Hello. Give am kwa hello. How you dey, Katim? I dey, my sister. I like your style. It's talent, my sister. You know, it's inborn. We take am born. Madam Tunde, Mrs. Tunde, thank you. Oh. You're welcome. You're welcome. Oh. Ngwane. Oga Tunde. Hold someone you know. Ẹlẹ́dàá ti gbé yín lékè. Ngwane, good night, Tunde. On top Twitter, Grace on the line. Good evening. Hello? Eh? Grace. Hello. Oh, Praise. How are you? Praise the Lord. Hallelujah. Are you with me? Yeah. How is you, my brother in the Lord? Ah, we thank God. Nedu, Nedu. Man of God, how is you? This one wey dey talk na machine gun like this, na wow. My brother, why be say na machine gun you call to talk about? I don't know. Why? Who be help you there? How does it concern you? Why? Just say you no dey do am for that side. Do wetin? Do wetin? No, wait, do wetin? Ah, you know wetin we dey talk now. I don't know. No be you ask for machine gun now. I don't know. So my 2015 year was great. It was wonderful. Wetin happen to you? Great and wonderful. You don't go the same thing. Ah, a lot of blessing from God now. Like what? Get new machine gun. Promotion and Katim say you get new machine gun. I don't know. Maybe he's innocent now. That you get promotion for office. New machine gun. Hello, good evening. Good evening. Destiny, how is you? Fine o. Yeah, Destiny. Are you with me? Yeah. Ngwa, talk to us. Wetin be the best wey happen to you for 2015? Ah, the best thing for me for 2015, I have changed my 2015. Gini, the best, you say the best wey happen to you for 2015, say you have changed your 2015. 2015 or 2015? Wetin be the best wey happen for 2015? Can you hear Anako? I don't know. I'm watching you live and direct. Please let me speak to my sister there. Now answer the question. That's how you no go make heaven. What happened to you in 2015? Agodo outstanding in your life. Okay, 2016, I win a lot of things, both in my company where I'm working. So I Ntsukuboro of here, Ntsukuboro of here. Da iro ito iboro do ke wo yem na iboro fi wa ke wo. You don't understand anybody. Itukubo ni fa okuru na itukubo. No, he's saying the answers. I said we don't understand his answer. Destiny. Madam. Ngwanu, may your destiny go with you. Itukubo. Tukubo ziano ngwan, bye bye. Tukubo, oh, bye bye. From Port Harcourt, good evening, biko. Itukubo. John. It's not easy. Nwanne, how is you? Edo, what's up, man? Nna, what's up? Anyị pasara ka Passat, nwanna. Nothing do you, my brother. Only how you dey shake that yesterday myself. Person like you, if I go make one man, I go say they don't give you female man because as you dey shake your body, about to shake am well. Okay, what I want to talk about, the first thing happened to my life. The first day I opened my building in my village. That's the best thing happened to my life. Wait, open your building. Okay. Yeah. With my twins, that's the first thing happened to my life. I give God the glory. The first thing is because my father built ordinary house, ordinary two, but God give me, I build upstairs, give my family, and that is what happened to my life. Yeah, have a nice day. Congratulations. This is a testimony. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Master Jesus. Hallelujah. Then this evil spirit wey dey everywhere. Habla, Señor. Say, Nedu, I'm not a spirit. Oh. I live in the US. So wetin come join US, wetin come concern Côte d'Ivoire and Togo? Everything. Where you come from? Habla. Habla, señor. Okay, na French. Yeah, man, that side. But you cannot from Togo and Ivory Coast the same time. At the same time, maybe im mama na from Togo. Oh, in the half caste. Oh, okay. From Italy, Blessing, how work? Okay, Blessing don close shop. Oh! Blessing! Im auntie know say in the telephone. Good evening. Now, wait. Now, which person phone you dey carry call? Your auntie know say you dey call us? Yeah, my auntie know, I know. But she's not there right now. She go Germany. She go Germany. Oh yeah, speak some Yeah, Italo. She go deliver for Germany. Speak Italy for us. We shall understand. I don't know how to speak. Oh. Wait, wait. My sister. Is it gonna? How long you don dey Italy? Let's say 6 months now. 6 months. You no know anything for Italy. Yeah. How you dey sell your auntie market? How you dey sell market? There's a lot of black here now. They speak English. We have people that speak Italy here. So they are joining me. So we are three. You are three. You and who? Are you an evil spirit? No, I'm not. My sister, which work? Be like say you don't know the work wey you dey do. You say? Okay, Blessing. If person wan buy market, oh, lecho gobena, lecho mango juice. I go ask me now, pa. Quanto? Quanto? Venti, dieci. Bella, chinchi, Bene. Chinchi, bed bug, Bene. Chinchi. Sì, sì, bene. Pancake, pancake. Pancake, pant, all those things. Thank you. How much, Daddy? Eh, my sister. Eh, see am now, Blessing. You know what I want to tell you? You don get Italo boyfriend? You don get boyfriend? No, no. So no boy don follow you talk for 6 months. Say excuse me. No, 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 no. Hey. No, just busy all the time. Oh, you need deliverance. My sister, you need deliverance. I need that. You need deliverance. Thank you. Mukoko, cheche. Bene, bene. Pante, bene. Ngwa ka ọ dị ya, bene. That is it. Ka chi foo nene. Good night. Christian for Enugu, biko. Yeah. Christian. Yeah, Blessing. How about the auntie don't know that you used to telephone? This night now, auntie don go Germany. She go go somewhere now. Hello? Wear cloth now. They no know say na she dey sell. You no go know say na she dey sell for night. No, they no go recognize her. We know wetin some of them dey do for Italy. Some of them, we know wetin dem dey do. Yes. E go come stand do eye like this. Come. How you take dey? You don do the work before? No. Why you take know how dem take dey do eye? Because na you teach me that time now. Who teach you? Na you. Who teach you? Na you teach me. Hey! You see the day now. Say stand do like this. Auntie Kasim. Who be Kasim? When you say Kasim? Auntie Kasim. Kasim. Who be Auntie Kasim? Bro, make do. Sorry, I mean Auntie Karim. He come put Karim. Ambro Nedu, I dey feel una. God bless Wazobia. God bless Obinna. Okay, maybe na that thing wey dey tell you wetin to type. Before you even type am finish, you don complete the thing for you. From Asaba, good evening. Okay. Hi, hi, baby. Hello? Hey, Lovina. Hello? Lovina. Yeah? How is you? Lovina. I'm fine. Ngwa, talk to us. Hello? Lovey? Lovey, lovey. See, you go know person wey thief phone call. Okay, because you know, maybe when person wey get the phone dey come, na him. Katima. I want to speak with Katima or Nedu. Hello? Hello? Who dey talk? Na Queen dey talk. I want to speak with Nedu. It's on air now. Ngwa, Queen, talk now. We dey hear you now. Okay. How una dey? Make him send us message too. We are fine. Okay. Okay. I'm enjoying your program o. Hear who dey there? Me and my husband dey here. Wetin your husband dey do? Too loud. Hello? Your TV dey too loud. Okay. Ịhụnanya gị. Bye bye. No, don't tell me bye bye you. Why you go tell me bye bye now? That means you don't like my voice. Ah ah. No be quarrel now. No be quarrel now, Queen. Queen of the coast. Queen of the coast. Karechika, Karechika, Queen of the coast. Sorry. No, I'm not the queen of the coast o. Hey. Which one you be? You hate me too much. I be Queen Darling. I like this girl. This Queen Darling. Yes, Queen Darling. Ngwa Queen Darling, talk to us now. No vex, nigga, una, oh. Oh, I dey talk to you now. I am Queen. I am Queen Darling. Queen Darling. Okay, Queen Darling. Queen Darling, talk, tell us, wetin be the best thing wey happen to you for 2015? I want to ask you something. That thing wey, wait. That thing wey, no, Queen. Queen of the coast, sorry. Queen Darling. Is it Gwendolyn? Can you go No, it's Queen Darling. Queen Darling. Queen Darling. Maybe na the name wey your husband dey. Maybe his first name na Queen. Queen. Second name na Darling. Queen, her surname na Darling. Obiora. Okay. Okay, Obi. Obiora. Are you with me? Nwanna, I'm with you. Are you with me? Nwanna, I'm with you. Are you with me? I am with you, nwanna. Now you and Katrina, now two of una be the best thing, the best thing wey happen for me o, 2015. Hi, nwanna, thank you. Okay, qualify, man, we has no choose. I know, we don't have a choice. I am with you. We are with you, nwanna. And my New Year resolution, now I go dey hammer steady. For 2016, I go dey hammer steady. Wetin you dey hammer, my brother? Wait. I don't know now. Eh? With my gun now. Are you with me? No. That, my brother, go and hammer. I go dey hammer with my gun. Go and hammer. Go with this anointing and go and hammer. Hammer what, Nedu? Leave am o. Na your hammer. Na your hammer. Make we watch this next video. Na Reggae Blues by Harrysong, and one of the best videos for inside 2015. When we come back, we go begin take. Hello, Mo, answer this call before we go. Hello. Hello, good evening. My brother, how is you, Christian? Christian, My name is Christian. I'm calling from Ikorodu. Christian, how Ikorodu today? Ikorodu is fine, and how are you doing too? We are doing okay. See, it's only you that can speak English. Na this guy wife na the resort that time. Blessing that is calling from Italy. Na him dey do the sports show for Easy Beauty. And Easy Beauty dey there, dey watch una. E dey spoil him girl before am. Wetin concern us with it? Our concern na with Jeff from Holland. Leave am. I don't know this thing for so what happening. Blessing dey there. How you take know? Katim, leave am now. Okay. You dey just dey there, dey spoil show for the guy there. Easy Beauty dey there, dey watch you. Na Easy Beauty wife, abi? Yes, na Blessing from Italy. Oh, okay, na that thing wife. Yes. I be no know. Ah, you need to apologize to him. Okay, Easy Beat, sir. Easy Beat, sorry o. Your wife now we dey talk o. Are you okay now? Yes, yes. I want to tell you the best thing that happened to me last year. What is it? I packed to my house. Congratulations o. Your real house, abi? Yes, my own house, my own house. Thank God o. Thank you so much. Oh. Wetin? Have a pleasant night. As I'm looking at you, handsome man. God bless you so much. Abeg, make we watch it. Oh yeah, make we go play Reggae Blues. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.